decót furaiyum añára Ruáingga zatir fóta. Mura haçi giradot ki Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 24 tarík Septembor 2024, Mongolbar. Duniya bórot asé de Ruáingga bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán bicí zoruri hóbor, foila hóbor óiye de, Bormá Arkanor Ruáinggar mamela hámica hál óito no dedde, Indiaye Ruáinggar uore raikké de ducmonire aró boçáibolla ehón nuwa gorí areggúa purugram goijjé. Purugram híba Indiar mazé dawot dedde, Bormát asé de mamela hál goríbolla hoiyaré KIA, NUG ar Arkanot asé de Mog bagi tiní dhaiyóre dawot diyé. Duniyar intarnecenal midiya Roitaror report mutabek, Nowemboror mazé maijja óibo de mitin íbar mazé Indiyar torfóttu hás dawot diyé de e zalem Mog bagi ar KIA ar NUG. Indiyar Niu Dillir mazé gorédde Indiyar militari purugramor mazé Cángor mamelar hísafe tulíbolla bóliyaré Cáng bagi, KIA ar NUG ar Mog bagi iínoré hás dawot doonor mazé ekkán dhoóñr zendilla ICNor fuddhákor mamela hál goríbolla kodom tuillé héen hoiyó bicí hotábattára leikké de asé. Héçe bútore hás gorí Yárbaade Mogor midiya Western Newsor report mutabek, mamela yiánor mutallek Mog bagir hotá hoiya kaintu ugattú sówal fusár loiyé Mogor juwab nofa, héndilla NUG torfóttu yó honókkan oficiali report niyalai node, ar ziyán Indiaye gorédde purugramor mazé ítararé dawot diyé de yián ehón foijjonto hoddúr mukammal yiánoré pakka faa no za héen hoiyó lekédde asé. Mogor mukammal tor uore Ruáinggar murobbi ókkolóttu, Ruáinggar lidar ekthibis ókkolóttu yiánor uore hámaka diyan rakón sa. Kiyólla ehón ehón hás gorí Arkanor mosala gorom raikké de hál óito no dedde éçe bútore Indiya ar Mog bagi afosor mazé tarár Ruáinggar mamelar uore bicí koribi rista. Yíanolla Mogor ói zaigoi baade hóbor faileyó honó faida noóibo, hétolla nóoti loti yiánor uore fottek zon Ruáinggar zanoiya buzóiya elómdar ókkolóttu diyan rakón sa. Yárbaade dusára zoruri hóbor óiye de, gota hailla yó Mongdu thoónot ar thoónor atarafar mazé militari kaunsil hókumotor torfóttu ottú larer felin loiyaré zaga zaga dhoóñr dhoóñr bumbari ókkol goijjé de yiáno report faa giyé. Héndilla aijja hoiyek din lóti óiye de lagatar marat asé. Ar ze zaga ókkolor mazé ehón ottú bumbari ókkol gorér hás gorí Mog bagi adda loi de héndilla zaga ókkol ziín age militari táito, héçe bútore gota hailla binnar thaimor mazé Mongni fara adde ar Mongdu thoónor bútore maijjé. Yárbaade ehón Mongdu thoónor mazé ze Mog bagir kiyadotor mazé endilla mamela ókkol gorér ítara lagatar hoót asé de, eçé honó larái nosolér, sirif ekkán thémma baki asé de Haindafara mukammal zaga Mog bagir hátot aigiyói giyé hoi duniyai bóror mazé Mog bagi hóbor ókkol diyat asé. Iín elakar report mutabek sócmoc bicí boro jútha de yiáno elakar report mutabek zana giyé. Edda hottú Mog bagi asé de hítara kessú dómki der, ar edda hottú Mog bagi banai diyé de Ruáinggar komiti asé de ítara dhoilla bodhoilla bail diyaré maincóre hámica dhoorot hófor mazé rakíbolla héndilla hotábattára hoóat asé. Fúañti fúañti manúic ókkolóre zai zulúm gorá óiti ar manúic ókkolóttu thiañ foicá gunári luwa, dhoilla bodhoilla elzam diyaré dóri bon gorí kidnep gorá iín ehón borabor agottú aró bicí raikké de yiáno elakar reportottú zana giyé. Yárbaade aijjar zoruri hóbor óiye de, Bangladecór muhajiri Ruáingga kemor mazé asé de Ruáingga zatir koumi namaindigi ar intarnecenal siyasi namaindigi gorédde FDMNor komiti loiyaré ar Bangladecót kessú ehón ehón gormentor zimma ada gorédde ministar óti ar Bangladecór Ruáingga koumor saisitalla zimma asé de TRRC óti uggúa boro mitin óiye, mitin híbar mazé hás gorí Ruáinggar torfóttu nomaindigilla FDMNor komitir parti dhai óti ar mitinor hás meheman hísafe Bangladecót asé de Amerikar embasi yó mitin híbar mazé házir óiye, hás gorí Ruáinggar mamalar uore becá-becí hotábattára hoiyé de éçe bútore ehón Arkanor mazé ziín hálot ókkol solér, iínor mutallekó Ruáingga Representative Committee, FDMNor membar ókkole hás buzáiye de asé. Yárbaade ítarar torfóttu yó becá-becí hóusla ókkol diyé. Ar ehón foijjonto Ruáingga Bangladecót aiccé de takriban 8 bosór ór, honókkan solution héndilla kanuni torwore Ruáingalla óiye dé nái, sirif statement ar interview iínor uore táigiyé goi. Ehón muúmikká zaiyóre Ruáingar hálotore zodi sóiyi gorá foredde óile Amerikar gormentottú boro ekkán step luwa foribó, zendilla Bangladecór mazé yó nuwa gorment aiccé, afosor mazé Ruáinga foijjonto miliyaré yiánor uore Arkanor mamela hál goríbolla, ar Ruáinga ókkol Arkanot nizor hók loi zai faribólla bicí hotábattá hoiyé dé asé. Hás gorí Ruáingar mamela India de Cinar átor mazé fási giyé goi dé, yiánoré alok gorí keéngoríye Amerika de Bangladec ar héndilla aró oinno oinno ziín Ruáingalla bála báfedde dec ókkolóti, organization ókkolóti miliyaré hál gorí fare, yiánor uore tuwajju dibolla hás mitinor ejenda hísafe hoiyé dé yiáno report faa giyé. Ar ehónor hálot ar siyasot hísafe edda hottú Indiaye kucíc gorédde Arkanor mamelar uore Mog bagiré bol di Mogor átor mazé fura Arkan hálot zendilla Bangladecót soler, héndilla ar edda hottú Amerikaye hál goríbolla mamela híyan loi siyasotor uore becá-becí duñra-dañra gorér. Mazóttu Mog bagir mein taakot bol óiye dé e Cina de India. Yárbaade tuáñttú ki gorá foribó, yián tuñí buzonnan bicí zoruri, hás gorí Ruáingar lidar, activist ókkolóttu. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, Busidongor elakar mazé e zalem terrorist Mog bagi adde Ruáingar freedom fighteror dormiyanor mazé lagatar endilla mukabela ókkol óat asé dé héçe bútore aijja yó groundor local report mutabek, yiántu goto háilla fóoru ar yár age lótiyaré hoyek din óiye dé endilla mukabela soledde zaga zaga. Héçe bútore kessú kessú cis ókkol pablike zanedde asé. Busidongor mazé hon hon zagar mazé hondilla hondilla mukabela ókkol hálot ókkol soledde hín. Ar ehón Busidongor mazé asé dé Ruáinga ókkol edda hottú sirif Mog bagir hátor mazé jane nuksan óiyaré duk fadde no, kessú Mog bagiré endilla dalali gorédde tabbe ókkol asé, hítarar hátor mazé yó bicí bicí duk fadde asé. E tabbe dalal iínolla bóliyaré ek báiye arek báiyor hóbor foijjonto loi nofarér. Ek bái ek farat táikke dé óile híba keén asé nái arek báiye loi nofarér. Ar ehón telifón endilla intanetor uore endilla pabonti diyé dé. Zodi ezzon loi arezzon hotá hoó forer hoilé, e zalem terrorist Mog bagir tabbe asé dé hítara kuzulli loiyé hítararé thiañ diyaré minit hísafe hotá hoó fore. Mogor moidanor local report hísafe ehóno Busidongor elakar mazé Ruáingar freedom fighter adde Mog bagir dormiyanor mazé zaga zaga mukabela yó asé, ar tara eddái loi ar eddái lorair hálotor mazé asé dé yiáno report faa giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor óiye dé, Arkanot hás gorí Mongdur mazé asé dé Ruáinga ókkolor uore zalem terrorist Mog bagi ehóno lagatar zulum ar kotol gorát asé dé yiánolla bóliyaré kessú manúic ókkol ehóno Bangladecór uzu no but loiyaré fara beccór mazé. Noóile dhufiyaré nuksan ói zargói, noóile dhahéñtor átot foriyaré nuksan ói zargói, noóile ekule farai baade amottó diport gorí beccór mazé híkka nuksan ói zargói. Ehóno arekkán no dhuippé ziyánor mazé 18 zon foijjonto manúic accíl, héttu sirif háñt zon manúic zinda basai loi faijjé, bakigínor lac foijjonto ehón tuwai nofaréng hoiyó report faa giyé. Goto háilla raitor 10:30 baze no uiththé, ar 11:30 baze dé tunor mazé no híyan dhufi giyé goi. Héçe kessú Mongdur townor Zulafarar Ruáinga family dé yián zana giyé. Buzé Ruáinga bái boinain beggúnore assalamu alaikum.